Zaman hayır olsun, saygılı siiredicilär. Hoş buluştuk. Efirdä GRT kanalı, Gagauziya gün-gündän programasının hem dä onun götürücüsü bän, Polina Barbova. Büün bizdä studiyada bulunêr Gagauziyanın yaşlı insannarın nasaatın öndercisi Vasiliy Arnaut. Zaman hayır olsun sizä, Vasiliy Romanıç, hem dä çok saa olun, kablettiniz teklifimizi da geldiniz büün katılmaa Gagauziya gün-gündän programasına. Saa olun siz dä. Sayêrım kendimi herzaman kısmetli yazmaa sizinnän programa, çünkü bilerim, ani çok yılların süresindä siz çalışêrsınız, yardım edersiniz diil sade Gagauziyanın yaşlı insannarına, ama herbir insana, kolayınıza görä, kim dä sizä yaklaşmêêr yardım için. Saygılı siiredicilär, bir kısa aralıktan sora biz genä buluşacez bu studiyada, kalın bizimnän. Vasiliy Romanıç, nicä bileriz, yaklaşêr yaşlı insannarın günü, angısı her yıl oktyabrın 1-indä bakılêr. Bu gün lääzım hepsi insan getirsin aklına, ani lääzım yardım etmää hem dä saymaa bu insannarı. Söleseniz, nasıl düşünersiniz bu günü geçirmää büük yaşta avtonomiyanın yaşayannarınnan oktyabrın 1-indä? Bu yortu diil pak Gagauziyada, Moldovada, ama bütün Evropada, ani 1 октября день, Международный день пожилых людей. Onun için biz bunu çekettik taa çeketmesindä yılın. Yanvarda biz buluştuk başkannan, председатель Народного собранияylan, bu soruşu kaldırdık. Ani hazırlanmaa deyni bu yortuya gelincä hazırlı olalım geçirmää insannan. Ama biz kaldırdık başka problemaları, çünkü kış vakıdı, odun, bilersiniz, ani paalı, kömür hep taa da paalı, gaz da yok, hep ölä dä. Onun için biz o zaman biraz lafettik, deyni nicä düşünsünnär ispolkomda Gagauziyada, halk topluşunda, primariyalarda, deyni olmaa yardımcı o insana, ani pek zor da yok, yok ne parası, yok, diil ani ısınmaa, ama yok ne imää dä. Ondan sora biz buluştuk ikinci ay, fevralda buluştuk büyükelçinnän Rossiyanın, Oleg Vladimiroviç Kuznetsovlan. Bän, Dmitriy Petroviç Gradinar hem Kıvırcık Afanasiy Födoroviç, neredä konuştuk onunnan, nicä bu yıl olacek yardım bizim Российской Федерациядан. O söledi, ani naşı kalêr bu медицинские изделия, тонометр, слуховой аппарат, başka, onnar olmayacek, çünkü Ukraynadan problema var da, yok transport gezmeer, ama paraylan onnar olacek yardımcı 100, 110, 120 kişiyä. Biz geldik, hazırladık bu kiyatları. Onnara lääzım, yazdık küülerä kiyat, bän bu studiyada bunu sölediydim dä. Ani bizim руководители филиалов населённых пунктов bir erdä primarlan, soţrabotniklärlän bir erdä bakêrlar, kimä, ani pek остро нуждается, te bu paraylan. Da neredä iki, neredä beş kişi, bakarak nesoy küülerdä, onnar yolladı bizä, yazdılar заявление на имя посла Российской Федерации, справка примария, справка семейного врача и справка национальной кассы. Ne kadar kableder onu o kendi, если varsa karısı ili adamı, semyada, hepsindä. Yani превышать etmesin minimum. Bu kiyatları hepsini götürdüm bän posolstva. Onnar iki ay içindä baktılar komissiya da 110-dan 96 verdilär, ani vereceklär para. Ama 14-ünä söledilär, ani etişmeer onnarda dokumentleri. Dokumentleri dä lääzım onnar getireyim. Sora bän onnarı götürdüm. Bu parayı biz aldık da 14-ündä, 15-indä iyünündä Çadır, oy, Komrat, Çadır, Vulkaneşt. Biz gittik, bän, Dmitriy Petroviç hem dä Afanasiy Födoroviç, verdik bunnarı, primariyalarda toplandı bu insannar hem dä руководитель филиала, biz onnara bu paraları verdik. Şindi bunnar ani kaldı, biz onnarı bekleriz. Ama bizä telefonu açmêêrlar, biz dä kıyışmêêrız onnara açmaa telefonu, çünkü bilersiniz, ani orada problema, yarısı diplomatlar gitti, az kaldı insan, yok kimnän çalışsınnar. Ama umut var taa, sanêrım, ani yılın bitkisinädän bu, beki onnar çaaraceklar bizi dä vereceklär bu parayı, deyni vermää te bu insan, ani kiyatları bulunêr posolstvoda. Bu yıl, 2023-üncü yılda Dünneyin yaşlı insannarın günü 33-üncü sıra bakılacek. Yortuda var kendi logotipi, angısı belli eder açık avucu. Bu söleer iilik hem dä yardım simvolu için. Söleseniz, Rusiya devletindän kaarä taa kim o yardımcı olêr geçirmää deyni bu yortuyu, çünkü bilersiniz, ani başka yıllar sizä yardımcı olardı Komrat kasabasının primariyası da, bilersiniz, ani Türkiye devletindän yardımı kabledärdiniz. Yakışarsa da söläsiniz. Polina, bendä, biz bunu lafettik başkannan, onun yardımcılarınnan. Da çıktı bir распоряжение 13-ündä bu ayın о проведении Международного дня пожилых людей. Burada yazılı, bän sölämeyecäm о особом правом статусе Гагаузии, уложении Гагаузии, bölä. Bän söleyim, nasıl burada yazêr. Первый. Поддержать инициативу Общественной ассоциации старейшин АТО «Гагаузия» о проведении 01 октября 23-го года праздничного мероприятия, посвящённого Международному дню пожилых людей. İkincisi, примарам населённых пунктов совместно с руководителями филиалов первичной организации Совет старейшин организовать и провести на местах торжественные мероприятия для пожилых людей. Üçüncü, ответственность за проведение данного мероприятия возложить на примаров населённых пунктов. Dördüncü dä, контроль за исполнением настоящего распоряжения возложить на председателя районов, глава başkan Евгения Гуцул. Onun, bu oldu 13-ündä, gitti elektronka poçta, hepsi primarlar biler. Bän 18-indä yolladım kiyat руководителям предприятий. Söleyecäm neçin deerim. Yazêrım ona: председателям филиалов населённых пунктов Совет старейшин АТО «Гагаузия». На основании направленного примарам распоряжения başkana Гагаузии номер 46 от 13.09.2023 года о проведении Международного дня пожилых людей прошу организовать на местах проведение торжественного мероприятия для пожилых людей. О результатах проведения мероприятия сообщить до 10 октября. Var nicä söleyim, ani 26 küüdä, 20-sindä her erdä bunnar her yılın olêr. Biz onnan yıl bu tradiţiya. Bu olunca bir düün. İhtär insannar çoyu bekleer bu işi. Bän çoyundan bilerim, çünkü bu iki afta içindä kim kabletti bu kiyatları, çoyu bana açtı telefon da söledi. Ama birkaç küüyä bän gittim dä. Onnar toplêêrlar на заседании совета примарии, выделяют определённую сумму деньги. Bakarak ne kadar onnarda pensioner, Komratta pek çok, Ferapontivkada pek az. Her türlü onnara görä verili para primariyalardan, deyni primariya yapêr bunnarı nicä. Toplêêrlar Dom kultura, primar söz verer, kendi söleer, söz verer председателя bizim Совет старейшин, hem başka taa insannara, kim onnarı поздравляет с таким праздником. Sora olêr konţert. Orada sölener, kim nicä yaşêêr, taa islää, kim taa prost, hepsini bunnarı da herbir, çok, в основном küülerdä veriler onnara материальная помощь, ну, konvert, 500 ley, 1000 ley, bakarak yaş, nesoy yaşta onnar. Bitkidä dä çaarêrlar onnarı, koyêrlar masa. Masada geler, çaarêrlar, nicä Kongaz büük, Komrat, Çadırlunga, Vulkaneş, büük küülerdä var художественный bu управлениелär, заниматься olêrlar. Ama küçük küülerdä, nicä Ferapontivkada, orada var пожилые люди, siz bilersiniz, onnarda var Juravuşka, insan, türkü çalêr. Sora çaarêrlar sadiktän. Ani kim ondan insanın önündä verer konţert. Kim gelämeer, ani yatak evdä, onnara götürerlär evä paket. Bakêrlar, ani bir dä adam kalmasın без внимания. Var nicä söleyim bu studiyadan, ani bu hepsi yapmêêr. Var primarlar, bu kiyatları bän açêrım telefona da sorêrım, bana söleer, te kablettim. Başka küüyä sorêrım, sän kablettin mi, kabletmedim. Bän açêrım telefona primarıya, sorêrım. Bän ona vermeyecäm. Bän ne, o soy указания примара, вроде да. Yok annaşmak, ama annamêêrım отношение primarın hem совет старейшин. İhtär insan burada, İnsan diil kabaatlı burada, kabaatlı. İnsan bekleer bu günü, nicä bir büük yortu, nicä bir paskelli hazırlanêrlar. Da o gündä bekleerlär bir laf sölesinnär ondan adlarına. Biz gözlä laf. Sora kimäsä yardımcı olsunnar. Sanêrım, ani biz bunu 10-unda açan bän kabledecäm hepsi küülerdän. Kim nicä geçirdi. Beni şansora teklif etti te Kongaz, Ferapontyevka, Kapçak. Bakalım o günädän bän düşünecäm, angı küüyä gideyim. Da biz sora yapacez сводный da verecez başkana. Deyni topladıynan primarları, çaartsınnar beni dä, bän isteerim annamaa bu primarlardan, neçin onnar unudêrlar, ani var onnarın analar, bobaları, da onnar lääzım yardımcı olmaa. Oktyabrın 1-indä yaşlı insannarı esaba alêrlar diil sade onnarın uşakları, ama devlet tä. Dünnenin çoyu memleketlerindä geçirilerlär konţertlär, festivallär, sport yarışmakları, türlü konkurslar hem dä dinnenmäk avşamnarı, neredä pensionerlär toplanêrlar, barabar çay içerlär. Oktyabrın 1-indä hep ölä geçirilerlär kongresslär hem dä konferenţiyalar, angıları cümneyi teklif ederlär, ki esaba alsınnar ihtär insannarın problemalarını, neredä dünnenin pensionerlerin hakların korumasında soruşlar bakılêrlar. Söleseniz, Gagauziyanın yaşlı insannarın hakları korunêrlar mı, Vasiliy Romanıç? Elbet, elbetki. Elbet. Ani biz bunu şansora bizim küülerdä üürendilär bu işi. Hepsi biler, herbir küüdä bizim insannar, bu öncä bän söleyim, bizim rukovoditelь по филиалу, onnar biler, küüdä, Ferapontyevkada Valentina Vasilyevna nicä bilmeyecek, biler hepsini. Elena Vasilyevna Tomayda hepsini biler. Alayım angı küü isteer, hepsi. Onnar şindi hazırlêêrlar bu spiski. Ne kadar ani ayakta, ne kadar insan gelecek, ne kadar insan gelmeyecek dä onnara evä gideceklär. Onun için konţerti hazırlanêrlar herbir küüdä. Nu, 26-dan öncä söledim, diil. Yok, zerä var primarlar, pek istämeerlär, bilmeerim ne için, ama 26-dan 20-sindä, tabii söleyim, ani küülerdä pek gözäl bu yortular olêr. Alêrım Kapçak, alêrım Kazayak, Çadırlunga, Beşgöz, Tomay, Gaydarı, bana açêrlar telefon, biz hazırlêêrız da bizä bu kadar para verdilär. Bu bak, Çadırlunga rayonu, Komratta da hep ölä. Sovetlär her erdä vererlär. Neredä taa az, neredä çok, nu, herbirinin cebinä görä, para görä. Ama her erdä savaşêrlar, deyni bu gün olsun yortu hepsi ihtär insannara. Ama te onnar yatakta, te onnar hasta, особенно bakmaa, gitmää onnar evä, soţrabotniklän hem bir bizim kiminnän dä yardımcı olmaa onnara. Deyni bu gün belli olsun onnara da, evdä olsun yortunca herbirinä. Makar ki bir gün yılda, ama yortu olsun. Yortu da. Dooru söleersiniz, çünkü insannar, angıları zor durumda bulunêrlar, bän sanêrım, ani pek bekleerlär bunu, hem dä bekleerlär, açsınnar onnarın kapılarını, sorsunnar, nasıl onnar yaşêêrlar büünkü günnär. Halklararası yaşlı insannarın günü kararlandı OON Genel Assambleyasının 1990-cı yılın dekabrın 14-ündä. OON haberderinä görä, bitki yarım asir insannarın yaşaması zeedelendi 20 yıladan. Ama 2025-inci yılda bütün dünneyin 8,5 milliard insandan 1 milliard 200 million insan 60 yaşını geçecek. Vasiliy Romanıç, söleseniz, büünkü günnär ne kadar Gagauziyanın yaşlı insannarın toplumuna ihtär insan girer, hem dä en büük kaç yaşında, hem dä yakışarsa annadasınız. Bizdä, en küçük kaç yaşında? Bizdä hepsi 32 bin, ani bunnar pensioner, nu, 62 yaşından yukarı. Ama bizdä var bu инвалиды первой, второй группы, onnar. Kaç kişi onnar? Hepsi olêr 35. 35 bin kişi. Siz bakın, bizdä 110 bin yakar bizdä insan, 30%, %30, ani bizim insannar büün imelik pensioner. Hem dä o 5 bin, ani te bu hasta insannar. Hasta var, her türlü hastalar. Biz onnarı bileriz, neçin bizä gelerlär yardım için, ve biz savaşêrız yardım etmää. Çoyuna lääzım инвалидный коляска, çoyuna lääzım ходунки, çoyuna lääzım bu iş, слуховой аппараты. İşitmäk. Biz bakêrız yardım etmää. Biz göreriz, ani Rossiyalan bizdä birazcık zor vakıt, zorlaştı vakıt. Ama umudu almêêrız Turţiyadan. Turţiyada bizdä bu Kızıl Ay var. Da orasının bizdä var orada programa, bıldır uymadı. Sanêrım, ani bu yıl olacek. Neçin zerä bizdä, biz pek çok bir erdeyiz, deputat parlamenta İvana Köksal. Onun eşi, onnar bu yaz 2 ay kaybettilär vakıdı Ankarada, neredä topladılar te bu, nasıl biz yazdık. Biz yazdık oraya 1,5 milyona. Da bän aklımca deerim, 1,5 beki olmayacek, 1 milyon versinnär. Da bu oktäbrin ilk bir yortusuna beki etiştirmeyecez. Zerä bu, onnar topladılar hepsini, onnar bulunêr Ankarada. Ama lääzım transport, lääzım onnarı getirmää, bilersin, problema таможенный, sanêrım etiştirmez illä bu yortuyadan, yortudan sora biz çouna через здравоохранение, примару, наших совет старейшин bakacez, ani pek kimä lääzım deyni yardımcı olmaa, ama ona büün yok burada. Ne zaman gelecek, görecez. Zerä bizä insan birebir geler. Bana bu lääzım, bana onu. Bän annêêrım, bän bunu söledim. Bir kerä söleyip taa bir sefer. Nu, çünkü büün bizdä büük gün oldu, ani deputatlar, Halk Topluşu наконец-то приняли решение. Da bän bunu bekleerim. Neçin? Zerä bizdä biz Президиум Совет старейшин isteeriz с предложением çıkmaa başkana. Lääzım bizä 1 milyon mu, 1,5 milyon, bilmeerim ne kadar, здравоохранениедän lääzım saymaa. Ne kadar bizdä sakat var. Ne kadar bizä lääzım o tonometr bunnar. Da optom onnarı almaa da beklememää, nicä dilenci, ne zaman getirecek bizä Rossiya, ne zaman bizä Tursiya verecek. Bunnarı lääzım yapmaa da getirmää burayı. Da через здравоохранение sora küülerä vermää, deyni bu insannar olsun neylän пользоваться olsun. No 10 yıl geeri bän sizä söleyecäm. Ani bizdä üzdä 20% vardı инвалидный коляска. Ama bıldıradan bizdä oldu üzdä 80%. Zerä neçin? Biz 100-län kolyaska kablettik pak Tursiyadan, ama Rusiyadan her yılın beşär, onar, başka devletlerdän. Ama bizim insan da alêr, biz onu vereriz onnara, eni upakovka. Kullanêr bir yıl mı, yarım yıl mı? Kaybetti eşini, ili kimi orada. Getir onu geeri. Diil lääzım bizä getirmää. Biz küüyä verdik üç ili beş. Getir orayı primariya, da primariya verecek başkasına, kiyatlarlan diiştirecek, ama hep o kolyaska verecek. Ama onnar, bu bana lääzım, da çevirmeylär geeri. Onu, несмотря на то, что biz açan vereriz, yazêrız, yazêr orada. Ani bän onu обязываться olayım getirmää geeri. Это же ходунки. Kimä onnar lääzım? Nu, kullandın, kullandın. Getir, sölä bana, verecez onu başka küüyä. Var küüyä lääzım, var ne, kimdäsä evdä durêr. Onnar diil lääzım evdä dursun. Kimä onnar lääzım? Onun için problemalar var. Ama bizdä, biz общественная организация, nicä bilersiniz, ani biz onnan yıl bizdä para yok, biz kabletmeeriz para. Bizä maşina, saa olsun Türsiya, onnar bizä verdilär. Öncä demää, подарок. Baaşış. Baaşış, da. Ama benzin yok. A benzin yardım ederlär. Neredä primarlar, primariyalar, neredä biznesmennar, deyni bizä gezmää 100 litra lääzım ayda, deyni gitmää Vulkaneş, Çeşmeköy, Kişinöva, burayı, burayı. Onun için dä sanêrım, ani bu problemayı bu başkan, çünkü eni, ispolkom eni, işidirseydilär bizi dä yardımcı olursaydılar, biz çıkaracez bunu, bu problemayı çıkaracez, neysä, problemadan. Sanêrım, ani hepsi islää olacek Allahın yardımınnan. OON Assambleyanın genel sekretari oktyabrın 1-indä teklif eder yapmaa yaşlı insannarın yaşamalarını taa islää hem dä haklarını saymaa hem dä korumaa. Yaklaşêr kış zamanı. Hazırsınız mı suuk zamana? Biz hazırız. Biz beklärdik dä bitsin bu, deyni olsun ispolkom. Ama bizdä küülerdä biz bileriz, ne problemalar var. Hem bileriz, ani bizdä, bilersiniz, bıldır Rumıniya, Moldova nicä deer, Rumıniya bizä yardımcı olacek. A Rumıniya bizä yardımcı olmadı. Çok insanda vardı taa başka yıllardan. Da geçti. Kış da oldu ölä. Bän bunu söledim bir kerä, taa bir aklıma getireyim. Ama bu yıl bilinmeer, nesoy kış olacek. Odunnar da paalaştı. Ama problema pek çok var. Da bak, bän sanêrım, ani yoktu ispolkom bir, te iki ay. İki ay bilirdilär, ani gideceklär. İki ay da te, ani bilmedilär, bilirdilär, ani olmayacek bu işlär. Da sanêrım, eni ispolkomnan biz bakacez, leshozlarlan da problema. Orada verdilär leshoza, leshoz veri, vermeer. Kimä veri, kimä vermeer, onnara verilär talonçiklar hepsini. Burada lääzım birazcık порядок yapmaa. Neçin zerä bıldır Severnoy Moldovada, bän bilerim, leshozların çounu kapadılar. Onnar yaptırdılar orada biznes. Da te o insan, ani gezämeer evdän. Da yok neylän gitsin leshoza, o lääzım gitsin leshoza, ödesin orada da arasın transport neylän getirmää. Bu savaştırêrlar bizim insanı. Da küülerdä var primarlar, kim ani karışêr, alêr kendinä bu yükü. Da yapêrlar, götürerlär, yapêrlar üç paya. Hem ani лежащие, возрастные и потом остальные. Da te onnara принимать edilär решение прямо на совете. Da götürerlär, var kendi transportları, götürerlär onnarı evä, kıyêrlar da getirerlär evä. Adam ili karı yatak, ani yapamêêr, orada var soţrabotık ili varsa komşusu, kimsey yardımcı olêr. Ama ya, bän не представляю, ani Komrat içindän gitmää leskoza, yok neylän. Oradan bulmaa transport, gitmää kıra, neansaydı da getirmää odunu, kıymaa da sora yakmaa. Nereyi çıkêr o? Neandan o parayı alsın? Hem dä onda yok neylän gitsin leskoza. A o lääzım bulsun transport da ödesin taa 150-200 ley da getirsin, ama kim indirecek ona, kim ükledecek ona? Te bu işleri bän isteeriz başkana, bendä var kiyat, bän hazırladım ona programa. Bizdä programa başka da var. Bak, bıldır oldu, açan kış pek lüzgardı. Fırlattı şiferlär çoyundan. Gelerlär primariya, primariya deer, gidin alın te o magazindän üç şifer dä koyun. İslää, varsa o adamda kuvet, hem dä pinä birisi. Yoksa uşakları. A ikinci, üçüncü etaja nicä pinmää? Onun için biz sanêrız, ani primariyada lääzım olsun iki-üç kişi, bir brigada olsun, стихийный случайda gelsin, zvonit etti, söledi, naşı orada. Geldilär, baktılar, lääzım üç şifer diiştirmää. Lääzım orada provodlar soyun. Olsun elektrik. Olsun speţialist taa. Onda televizor yanmış. Onda neysä, başka problema da var. Var, stiralnıy maşina var. Kim onnarı? Bizdä lääzım bir, herbir primariya, особенно büük, nicä Komrat, nicä Çadırunga, büük küülerdä olsun speţialnıy brigada, neredä elektrik tä var, neredä var mehanik tä, neredä var stroitel dä, deyni o adamına yardım olsun. Потому что kim bilmeer bu işleri, nicä bän dä bilmärdim bunadan, bän bu işleri annamardım. Ama büün annêêrım, açan bän geleyim dä göreyim, ani adamda o gezämeer. Ona geldi te bir Pobeda, geldi karısı aalêêr yardım. Götürdüm ona evä, götürdüm bir hodunok. O gezämeer. 80 yaşında. O nesoy gezecek, ükledecek, pinecek dä, yapacek bu işleri. A kış var, suuk hem imää deerlär, голод hem Hem suuk, hem dä aaçlık. Söläseniz, büünkü günnär kaç kişiyä en zor, en zor durumda bulunêrlar? Var, her küüyä görä, nicä demää, ama 15-20 proţent, ani bizdä zor insana. Var 90-100 yaşında da insannar bizdä. Ama var küülerdä, neredä bu bizim общественная организация, neredä совместно bir erdä primarlarlan, orada problema yok. Bunnar var nicä перечислять etmää dä. Bän onnarın hepsini bilerim kiyatsız da. Ama var küülerdä, nicä deerlär, не дай бог. Потому что primar kendi bilmeer, naşey yapêr, bekleer taa hızlı kurtulsun. İstämeer bilmää, ani var dädu, babu, istämeer bilmää, ani bizdä var bu общественная организация. Da onun için hepsi beklener dä gelsin ispolkom, yazacez hem kiyatlan, hem dä söleyecez. Bizim bu, sanêrım, ani onnar hepsi genç, eni, savaşçı. Bän sanêrım, var umudumuz, ani onnar bir şey yardımcı olar bizim ihtär insannara da, вообще hepsinä insana Gagauziyada. Elbetki, maalesef ihtär insannara, çünkü bir sıra bu studiyada sölämedim, ani biz tä gideriz karşı ihtärlaa. Nicä deerlär, kısmetli o adam, angısı etişer ihtärlaa, çünkü herbiri etişmeer. A olêr ölä sizdä, ani söleyecez, ani var ölä insannar da, angıların yok uşakları, kendi başlarına yaşêêrlar. Var, var o soyda, var uşaklar da, ani yok burada da, yok, gittilär dä gelmeerlär. Var uşaklar, ani unuttular, ani var analar, bobalar da. Her türlü var. Her türlü var. Ama kendi başlarına, te sade kendi. Da, bak, hepsi dä nicä, hepsi gelmää nereyi? Başkana, başkana. Te başkan 2 yıl yoktu, o 2 ay yoktu. Öbür başkan da 2 ay düşündü, ani gidecek. Yarım yıl naşey yapmaa? Te gelerlär primariya, onun evindä, önündä koymuş saray. Ev, komşusu yapêr ev. Yapêr da akêr hepsi yamur burayı. Gider primariya, geler primariya. Na sa üç şifer, na 1000 ley da yap. Bu diil otvet. Bu diil otvet. Geler insan başkana girmää. Başkana yok nicä girmää, zerä o kabletmeer. Ha, gelerlär bana. Bän naşey var nicä yardım edeyim? Naşey bän var nicä edeyim? Açayım o primara, söleyim, sän diilsin dooru. Neçin yollêêrsın insanı burayı? Var problema, var problema, başka da problema. Bak, bän nicä söledim, 96 kişidä, 30 bindä 90, nu, 100 kişiyä verildi материальная помощь. Bizdä var insan. Bu çok eder. Bak, bizdä var o kişilär. Eni yıl geldi, yanvarda da geler primariyaya. Bir заявление yazêr, материальный помощь, birinnän gider райадминистрация, birinnän gider исполкома. Bu kaybetmeer bir dä ay. Bir dä erdän. Ama var insan 3-4 yıl hiç gitmedi dä gitmedi, kıyışamêêr. A bunnar var kategoriya людей. Ona lääzım, o annamêêr bir. Ani primariya verirse dä, райадминистрация vermeyecek. Bölä var bizdä dä te bu распределение, bu, ani bän söledim, dokumentlär ani veriler. Вот. Geler, yazêr заявление. Deerim, ay, beki yardımcı olacez. Çünkü o, bir dedilär 120, 110 kişi, taa 10 es var. İslää getirer. Osa yazmış primariya, yazmış bizä. Bän primariya açan söleer, bizdä dä var. Te familiya Mihaylov, Komratskiy. 2000 ley lääzım kabletsin. Var решение примарии, совета. Всё, şindi pak parayı технические проблемы. Kabledecek. Nicä bän varınca o kiyatlan vereyim ona taa 1800 ley, posolstvodan, açan bizdä taa 30 bin içindä var taa, diil pak 90 kişi, ama 100, ama var taa. Da o küsüylä, sän vermeersin, bän, diil ani bän vermeyim. Siz bilersiniz, bän sayardım ileri, afedin, ani kestim lafınızı, ani sade gençlerin aralarında ölä kişilär var, angıları düşünerlär sade kendilerinä. Pek gücendim, açan işittim sizin aazınızdan büün, ani yaşlı insannarın aralarında var bölä kişilär, angıları düşünerlär sade kendilerinä. Dooru. Da bu diil dooru, elbetki. Yaşlı insannarın günü bakılêr güz zamanın ikinci ayın yılgünündä, oktyabrın 1-indä. Biz bunu söledik taa ileri programada da. Sanêrım, ani yıl-yıldan sizin yaşlı insannarın söleyecez günü, yaşamanız sizin taa ii olacek. Çünkü, elbetki, burada bir şey sölämediniz, ani eni var başkanımız, şükür Allaha, çekeceklär işlemää. Sanêrım, büünkü gündän hepsi barabar, deputatlar, bakannık komiteti dä alaceklar esaba sizi. Taa bir şey söleyecäm, çünkü biz gideriz sizin ardınızdan, sizin izlerinizdän. Tamam, da biz lääzım düşünmää, herbir insan lääzım düşünsün. Ani biz gideriz sizin ardınızdan, da biz taa bilmeeriz, ne bizi dä bekleer. Ama herbiri evdä, herbir uşaa terbiya ederlär, ani yardım etsinnär herzaman büüklerä. Bän sanêrım, ani taa bir şey söleyecäm, ani soruş bizim yaşlı insannarlan çözülecek, neçin dä inanêrım, ani Allahın yardımınnan yavaş-yavaş o da çözülecek. Polina, bän isteerim sölemää, ani bizim общественная организация, ani bizdä var 320, 350 kişi, ani çalışêr küülerdä. 26-sından 24-ündä her erdä işlär olêr. Yardımcı, saa olsun primarlar, ani bizä yardımcı olêrlar. Biz şindi bekleyecez bu seçimi geçsin primarlardan. Sora buluşacez her erdä hepsinnän. Bän isteerim sölemää, ani biz brakmayacez bir dä primar, ani yapsın, ani unutsun, ani var orada onun ihtär insannarı. Zerä orada yaşayınca, bän söledim taa ileri dä, orada yaşêêr onun babusu, onun dädusu, onun anaları, bubaları. Da biz onun için dä burada bu çalışêrız bu iştä, ani yardımcı olmaa pensionerä, ihtär insannar. Pensioner var her türlü. Var genç dä. Dooru, dooru. İnsan kim ani gezämeer, kim ani asta, kim ani az kableder, kimdä yok uşak, kimdä var uşaklar yok burada. Da savaşêrız, ani komuşularlan da, soţrabotıniklerlän dä, primarına olmaa yardımcı te o ihtär insannara, zerä onnara pek zor. Da bän herkerä söleerim, büün biz gezeriz, biz geleriz burayı. Yarın biz gezämeyecez, gelämeyecez. Taa gençlär bizim erimizä gelecek, onnar olacek yardımcı bizä. Elbetki, umutlanacez, ani bu programayı siiredeceklär genci dä, küçüü dä, büüü dä, diil sadecä söleyecez Gagauziyanın öndercileri, ama memleketin dä söleyecez öndercileri, çünkü onnar da lääzım yardım etsinnär hepsinä. Çok saa olun, ani buldunuz vakıt, Vasiliy Romanoviç, da geldiniz, çünkü bizim programamız yaklaşêr sonuna, sizin büün var kolayınız danışasınız, taa bir şey söleyecäm, nicä erli kuvetlerä, ölä dä devletin öndercilerinä. Çünkü bizdä büün ayırıldı ispolkom, başkan, начальники управления здравоохранения, öbürlär kalanı. Benim var umudum, ani onnar olacek yardımcı diil pak gençlär, ama ihtärlara da. Ama biz от имени нашей общественной организации, от президиума, от всех лично bendän, yani hep kutlêêrım hepsini, hepsini ihtär insannara, dua ederim onnara saalık olsun, cenk olmasın. Kalanı sanêrım, ani hepsi olacek, зависит только от нас. Çekiler bizdän, kendilerizdän. Biz lääzım olalım yardımcı ihtär insannara. Ama bu yardımcı olsun annaşık bizimnän dä primarlar. Bilersiniz, ani seçim olêr 5-indä noyabrın, da noyabrdan sora bizdä olacek, nicä demää, полноценное руководство Гагаузии, где мы ожидаем очень большие работу и помощи не только молодым, но и всем нашим пожилым людям. С праздником вас, с днём, Международным днём пожилого человека. Saa olun, taa bir sıra söleyecäm, ani geldiniz dä annattınız derindän sizin çalışmanız için hem dä yaşlı insannarın problemaları için hem dä soruşları için. Saygılı siiredicilär, hem dä Gagauziyanın yaşayannarı, isteerim taa bir sıra getirmää sizin aklınıza, ani büün bizdä studiyada bulundu Gagauziyanın yaşlı insannarın nasaatın öndercisi Vasiliy Romanoviç Arnaut. Bän sizä söleerim, kalın saalıcaklan, gelän buluşmalaradan. Kalın GRT kanalında.